Grant Peasley ydw I, cyfarwyddwr o Datblygiadau Egni Gwledig, neu DEG. Mae DEG yn mentor cymdeithasol. Dyn ni helpu cymunedau ar eu taith i bod yn zero net. Bob dim mae DEG yn wneud yn cydweithio. Dyn ni cydweithio efo cymunedau bob tro mewn bob prosiect dyn ni'n wneud i helpu nhw i torri lawr y costau y defnydd o'r ynni, neu i dod y mwy o arian i fewn i cymuned nhw trwy cynhyrchu ynni adnewyddadwy. Neu jyst dod y pobl at ei gilydd i siarad amdan be maen nhw'n gallu wneud i wella eu ymgolchedd, neu economi, neu y lle maen nhw'n byw. Mae gael ei adnabod fel mentor cymdeithasol sy'n gwneud yn dda i pobl yn ngogledd gorllewin Cymru yn rili pwysig i ni. Mae'n helpu staff i gyd i teimlo fel y gwaith maen nhw'n wneud yn pwysig iawn. Ac hefyd, dyn ni eisiau arwain i helpu pobl eraill be maen nhw'n gallu wneud. A trwy gael ei enwebu yn fama, mae pobl eraill yn clywed amdano'u gwaith, felly maen nhw'n gallu wneud rhywbeth tebyg yn adael nhw.